Temennya buat sayur asem. Masak air, masak air. Buat bikin kopi, buat bikin kopi. Hah? Buat sayur asem ini. Iya. Berarti menu siang hari ini sayur asem. Sayur asem, kurang ikan. Wah, sedap tuh ah. Iya. Tadi ente bawa ikan teriknya. Itu tadi boleh nyomot. Iya. Ayo Po. Iya, Bang. Ya ilah siang-siang begini nabun aja. Iya, kalau sore udah ngegerebek hujan mulu, Bang. Ya, iya, mana ngebul banget, Po. Nah, ini baru saya sampai keasepan. Ini baru namanya nabun. Ini nabun nama kan ya? Iya. Iya. Oh, nabun ini namanya itu. Sampai kayak apa ini namanya? Awan ya? Iya. Kalau singkong ini jebusin singkong. Jebusin situ ya? Iya. Iya. Kan enak itu ya kalau dicebusin ya? Nurun. Iya. Iya. Iya, itu dikeruk aja, itu ada cabai nambah ya. Ini tanggung banget, itu barusan dia nambahin, disisain juga. Ya, alah. Dia ilah daun hijaunya cuma seuprit, kagak lagi nih. Kagak ada kan, tinggi benar. Dah. Jembling. Buatannya. Bling. Daun hijaunya kagak ada, ini dia dikit banget aja naik lah. Nanti gua anu enak, main. Wah, bukan. Bukan. Sayur asem, sayur asem. Emang kita kemarin udah ular semua, Nek. Makanya gua emang semuanya ular bulu-bulu dah. Udah mateng. Mantap. Oke. Goreng ikan belah-belah. Ikan asin, ikan asin. Tara. Seger bener kan, seger bener kan. Wow. Udah ya kita. Menunya mantep banget, ikan teri sama ikan belah-belah. Panas banget. Tapi nikmat ya? Sumbrahnya. Sumbrahnya minta ampun deh ya. Bayi cokor begini gua. Nah, abang mau rumahnya makannya gue enak banget. Yang kagak enak mah makannya orang sakit. Iya benar. Ini darurat apaan, Bang? Malas udah. Ayo. Makan, Pin. Yuk. Lagi makan lah. Makan. Makan. Oh iya, dah makan dah. Iya. Oh, enak itu. Kim lagi makan. Mantap. Hah? Enak. Oke. Lu nggak pakai sayur, Kim? Kan ada sayur asem. Kepala ayam bekokok. Ini ayam pala apa? Bekokok. Iya. Lah iya itu. Romanya enak banget itu kalau digaruk. Mantep banget dah pokoknya dah. Iya. Lagi makan siang sama apa tadi, ayam bekokok. Iya, ayam bekokok. Oh. Kayaknya mah sekalian tadi kagak nyarap jadi udah ngedrek-drek kayak. Ngedrek-drek aja. Udah. Ngelitik. Ngedrek-drek. Ngelitik mah udah biasa, ngedrek-drek. Ngedrek-drek. Oh. Iya, apanya yang ngedrek-drek? Seluruh tubuh. Bangetan itu mah kalau seluruh tubuh sampai drek-drek mah. Kayak ngedrek-drek. Kayak kagak makan dari kemarin. Iya. Yang penting pada tambah berkah ya. Amin. Sayur asem kan, sayur asem. Iya, iya, sayur asem lah ono di kokop. Diuyup. Iya, mah, diuyup. Iya. Kokop memang kita pakai botol kokop. Kepalanya tuh tinggal dicaplok. Tinggal dikerepak. Tulang mulu sih ini. Asem payak doang. Lah itu sayur payak ini mah namanya. Oh. Itu ada ininya jagungnya juga. Iya, masih gitu-gitunya doang. Enggak ada lagi. Makan payak. Iya, ntar kita ini di kebuan. Iya. Lagi nih ya. Saya habisin dulu, Nek. Ini biar masuk dulu. Mantep. Nih tuh ikan terinya sama ikan belah-belah. Mana masukin lagi? Mantep banget tuh. Tehnya. Oh. Nggak ada sumbrah mennya, sumbrah banget lah, orang kagak lagi lapar ongkos. Pokoknya apa adanya aja makan. Yang penting jadinya kelihatan jumlah, coba punya duit. Pokoknya masih tetap bersyukur. Ya. Iya. Emang kok yang nggak lain mah kita cuma ngucap syukur doang. Syukur pada armah. Pokoknya kita masih dikasih ada nasi, ada lauknya. Coba saudara-saudara kita mah belum tentu apaanan. Bener. Nah, itu gimana nggak adain sayur doang. Nah bisa, saya udah langak ono di pendaringan lah nasinya cuma dikit banget. Lah ntar kalau misalnya saya mau sendok, lah yang lain pada makan apa? Takut kurang. Tapi nggak apa-apa, orang saya udah makan di rumah. Masak lagi, Cek. Nggak bakal bisa kamu ngambilnya. Sedep tuh. Sayur asem. Sedepnya mah orang kagak. Lah udahlah, lah sayur asem sampai tadi semangkok jumlang. Lah lo. Lah sedep dah. Tuh, lihat aja sampai dikerudin begini bures kuahnya. Ya ampun ya. Sampai bersih.